Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu ku nos ta ei i ku bosnan tambe ta ei pa nos reuní atrobe durante di un ora pa asina kòmbersá di kosnan interesante, di kosnan ku ta tumando lugá, ku ta krea espektativa serka nos pa asina ya Kòrsou bai dilanti. Ta e úniko manera e partisipashon di nos tur pa pusha e garoshi. Esei ta e intenshon. I ta p'esei nos a mira ku interes siman pasá ta tin un evento sumamente interesante kaminda un sektor, den e kaso aki el a bin puntual pa e sektor di media, kreatividat, komunikashon kultural, un evento ku a habri espasio pa hasi petishon pa fondonan di Union Oropeo. Nos a komprondé ku e evento tabata sumamente eksitoso i ta importante pa nos tira bista bèk riba loke esaki por nifiká pa hopi empresarionan chikitu, entrepreneurs i nos hubentut spesialmente ku riba tereno kultural, media etcetera ta hasiendo realmente un trabou hopi importante den nos komunidat. Ta p'esei nos ta kòmbersá awe ku señor Vanessa Toré. Señora Vanessa Toré ta representante di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i e tin un sektor hopi importante ku ta e parti di di internashonal pa nos bisa mas mas presis. Señora Toré bonochi, bon bini, danki pa ta ei. Danki pa e invitashon, kontentu di ta bèk serka bo den studio. Hopi tempu. Hopi dia, si. Vanessa, nos a komprendé ku e evento aki tabata puntual pa un sektor, manera nos a bisa den introdukshon, di e parti di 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 komunikashon, media, etcetera, etcetera. Konta nos un tiki ku a bai ku e evento. Si, nos tabata tin di bishita representantenan di Creative Europe, e laga nos bisa e ofisina di Hulanda ku ta fasilitá akseso na Creative Europe ku ta un programa ku ta duna fondo i supsidio na organisashonnan na Europa pa nan por desaroyá aktividatnan nobo, interesante, inovativo i empresarial. I den e kaso aki nos komo un teritorio ultramar ku ta ligá na Hulanda komo parti di Reino, Hulanda komo parti di Union Europeo, nos tambe tin akseso na e fondonan ei i e buró di Hulanda a bin duna informashon na kon bo por hasi uso di e fondonan di Union Europeo, den e kaso aki e programa Creative Europe. Anto huntu ku Creative Europe Netherlands a bini tambe Dutch Culture ku ta un entidat den e área di sektor kreativo i kultural ku ta zòrg pa e internashonalisashon di e aktividatnan kultural di Hulanda i tambe esnan ku ta profilá den e sektor kultural di Hulanda. Anto nan a bin kompartí informashon ku nos. Oké, oké. Awor esei ta spesífikamente pa pa e e tópikonan ei, kultural, media? Sí, sí, sí. Creative Europe ta un programa ku ta duna finansiamentu, supsidio den forma di sea un kontribushon òf tambe finansiamentu di proyektonan den e área di kultura, kreatividat. Anto ora nos kue e sektor kreativo e ta bastante amplio pasobra tin e ta infinito, pero e focus di Creative Europe ta hopi riba kultura, e ta hopi riba arkitektura, e ta riba herensia, e ta riba arte, e ta riba arte di podio, kantamentu, teatro, pero tambe sine. Destramentu di pelicula, cine, pero tur otro cosnan cu ta cay bou di e parti di media y audiovisual. Anto den e caso aki nan a bini Corsou pa comparti informacion, nan a pasa Aruba cu Boneiru tambe, pa comparti informacion, pa conoce e sector creativo riba e islanan y asina nan por sirbi nos mas miho, so nan tin un responsabilidad y obligacion pa canalisa informacion pa nos tambe. Meskos ku nan ta hasié pa Hulanda den kuadro di e aktividatnan ku Union Europeo ta desaroyá. Ya. Awor nan a bini Kòrsou, nan a kompartí informashon. Kon e aplikashon mester bai? Direktamente serka nan òf tin un algun instansia lokal ku ta kanalis'é via di e fondo? Bon, den e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko fo'i 2018 nos tin un servisio ku yama EU Desk. Dus EU Desk Curaçao a keda lantá na desèmber 2018 i e meta di EU Desk ta pa fasilitá informashon pa tin un punto kaminda hendenan por haña akseso na informashon. Nos ta fasilitá tambe, laga nos bisa, kon bo por apliká. Nos ta yuda bo ku e aplikashon. Nos por yuda tambe ku duna bo feedback riba bo aplikashon, yuda bo hink'é den e formato ku Union Europeo lo ke. I regularmente nos ta tene seshonnan di informashon. Nos tin nos siman kaminda nos ta duna informashon. Den òktober nos ta plani'el meestal. Anto awor aki ku e bishita di Creative Europe i Dutch Culture tambe nos ta mir'el komo un posibilidat pa duna informashon. Pero banda di esei, MEO huntu ku stakeholdersnan di e sektor kreativo a desaroyá un strategia di eksportashon pa e sektor kreativo. Anto den e strategia di eksportashon ei e focus ta riba kuater subsektor, sine, film, muziek, marketing communication i tambe web design. Pasobra nan nos ta identifiká komo e kuater, bo por bisa, aktividatnan ku mas fásil nos por bende riba nivel internashonal. Banda di esei, e meta di e strategia ta pa mehorá e kondishonnan pa empresanan den e área ei por desaroyá muchu mas lié, muchu mas mihó i muchu mas eksitoso. Anto e medidanan ku nos a tuma, e reformanan ku nos ta bai apliká den e sektor ei, ta bai yuda tur otro ekspreshon kultural i kreativo na Kòrsou. E men di e enfoke ta riba e kuaternan ei pasobra nan ta esnan ku mas lié bo por bende afó, pero huntu ku esei e otro sektornan, e otro aktividatnan tambe ta haña e espasio pa nan por desaroyá i hasiendo uso di teknologia por wòrdu bendé rápidamente internashonalmente. Hopi bon, hopi bon. E parti mas interesante e kombersashon ki paso poko tempu pasá nos a hasi un entrevista ku un di e representantenan di meo tambe, pero nos a papia kasualmente derivá dor di un evento similar ku ta tin den pasado, kisas den otro área, pero e persona ku a bin serka nos a bisa nos hustamente ku esei ta e puntonan kaminda Kòrsou a diseñá su estrategia di eksportashon, entre otro e parti kreativo, e parti di IT, ku tur eseinan. Awor, e desaroyo, señora Touré, di e e empresanan lokal, por ehèmpel, mi ta sinti ku nos tin un potensial inmenso den e sektor ei. Pero kon kon nos por fomentá e establesimentu di empresanan i di kanalisá, por ehèmpel, e energia di kisas hopi hóben ku ta hasi e trabou riba nan mes, nan no tin un un ke men e kresementu no tin un palanka pa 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 nan kanalisá tur e potensial ku nan tin. Si nos tin algun televidente ku ta mirando e programa aki i i tin e inisiativa ei, kisa no nesesariamente e parti di bon, great si nan por apliká pa e fondo, pero mi ta suponé ku promé ku apliká pa e fondo, nan mester tin un estruktura. Tin lokalmente e manera pa nan por haña yudansa pa e kreashon di e plataforma, di e estruktura komo empresa? Sí, e esei e estrategia ta bastante amplio. Kisas mi tin un konta un tiki. Ok, lo ta great, sí. Sí, e estrategia di eksportashon ta un, laga nos bisa, un plan di reforma, pero tambe di desaroyo ku gobièrnu di Kòrsou a traves di meo a inisiá algun aña pasá ku sosten di un organisashon internashonal ku yama International Trade Center. Anto International Trade Center ta spesialisá den duna konseho i fasilitá formulamentu di e strategianan di eksportashon. Anto nan hasié den hopi pais, anto Kòrsou a aserká nan komo isla chikitu pasobra nan tin hopi eksperensia ku islanan tambe, anto nan a yuda nos huntu ku stakeholders. Mas di 200 hende tabata aktivo durante di 2 aña, meimei di pandemia. Meimei di pandemia, si. Meimei di pandemia, digitalmente via sistemanan virtual, nos tabata tene konsulta, nos tabata desaroyá strategia, diskutí i yega na vishon i tambe ophetivonan ku nos ke realisá ku e strategia. Anto a identifiká 6 sektor ku. Nos ta mira ku si nos desaroyá nan, zòrg pa tin e ekosistema pa e empresanan den e sektornan ei por desaroyá, hopi mas li'e nan por ta eksitoso riba merkado internashonal. Banda di esei, gobièrnu ta negoshando akuerdonan komersial ku otro paisnan. Anto ora bo ta negoshá akuerdo komersial ku otro pais, ta pa bo hasi negoshi ku otro, pa bo tin akseso preferensial na e merkadonan. Pero bo mester tin un bon strategia si pa bo empresanan por kompetí riba e merkado ei i omgekeerd ora nan tambe nan empresanan bin nan por kompetí ku nos empresanan. Ta p'esei e strategia di eksportashon ta asina importante i relevante pasobra nan t'ei pa yuda nos empresanan mehorá. E seis sektornan ta algun sektor tradishonal i algun sektor nobo. Sektornan tradishonal ta manera servisionan finansiero internashonal ku ainda tin un potenshal masha grandi mes, maske e regimennan internashonal a kambia, pero nos ke tur bai ta identifiká oportunidatnan grandi ku nos ke bai desaroyá. Banda di esei bo tin servisionan di haf i servisionan portuario, marino, dus port and maritime services, enanan tambe tin un potenshal masha grandi mes. Nos haf ta un fuente di generamentu di divisas asina importante. I tin hopi servisio ku nos por duna i nos ke posishoná nos mes komo un destinashon ku ta cater na e sektor marítimo, pero di un forma hopi konkreto, manera e dòk òf e astiyero ku nos tin pa drecha barku. Nos por tambe desmantelá barku. Nos por traha barkunan chikitu, nos tin e sistema di marinas kaminda nos por akapará e yatenan ora ku nan ta bin un nan tin mester un kaminda safe pa nan warda. Pero banda di esei tambe nos por drecha nan, nos por asta traha haf tambe training den e parti marítimo, no pa Kòrsou so pero ta pa henter nos region. Dus nos a identifiká servisionan hopi konkreto ku nos por ofresé den e parti ei. Pero banda di esei e sektor kreativo ku nos ta papiando di dje awe tardi ta unu ku nos ta mira potenshal, e sektor di IT ta hopi esensial, pero tambe enseñansa, edukashon ta un eksport, servisio di eksport ku nos no ta ni para ketu na dje. Ta kòrda ora nos ta papia ku e koleganan di onderwijs, nan a bisa wow, nunka nan pensa ku enseñansa, edukashon tambe por ta un servisio ku nos por gana nos divisasnan riba dje. I por último nos tin Blue Bioeconomy ku ta ekonomia di laman, anto den e parti biológiko kaminda siensia, investigashonnan sientífiko, pero tambe desaroyo di produktonan ku bo por hasi manera alga, bo por bo por kweek algen den laman, bo por usa e koralnan, bo por planta koral, pero tambe bo por hasi Laga nos bisa manera Dutch Schriers ta hasi, bai bou di fondo di laman den aparatonan sofistiká pa bo por konosé e mundu internashonal bou laman, pa bo por hasi investigashon i kisas bini ku produktonan ku por yuda e siensia di medisina den un futuro. Dus nos a identifiká e seis sektornan. Pero pa bo por zòrg pa e kompanianan den e sektornan por ta eksitoso, nos a krea tambe algun estrategia pa sostené nan. Anto eseinan ta skills and entrepreneurship, dus desaroyo di abilidatnan, konosementu i estudio pa empresarionan, kapasitashon di nos empresarionan i stimulá empresario, empresariado, dus entrepreneurship. Banda di esei akseso na informashon, dus e parti di informashon komersial, dus zòrg pa e informashon ta disponibel ku hende nan tin ku bai djaki paya promé ku nan por sa kon nan tin ku hasi pa mehorá nan empresa òf kon nan tin ku hasi pa habri nan negoshi. Banda di esei fasilitá e komersio, trade facilitation, foral esnan ku ta bai eksportá. Pero tambe esnan ku tin ku importá pa nan por transformá, exacto, eseinan pa pa por krea produktonan nobo. I banda di esei bo tin tambe e parti di promové, promoshon, posishonamentu di Kòrsou na nivel internashonal pa atraé invershonista den e sektornan, pero tambe den otro sektornan di interes. Anto tambe di un forma hopi dirigí, manda informashon den eksterior, partisipá na eventonan i posishoná e ekonomia di Kòrsou na nivel internashonal. Dus esei ta e strategia. Anto e den e kuadro ei, ora bo mira vooral e strategianan ku ta bai sostené e desaroyo, e hóben ei. ku ke bai kuminsá e ta drenta den e ekosistema ku nos ta bai krea ku ta hasié mas fásil pa e yega na informashon, pa e tin akseso na finansiamentu, pa e por haña e preparashon i guia pa e por lanta su empresa den e área ku e ta mira un posibilidat den dje. Ya. E eksperiencia, señora Touré, te na e momentonan aki pasobra a mi ta haña ku ta Kòrsou tu, nos ta bisa tur dia Kòrsou ta un paraiso i en realidat nos tin hopi tereno ku ta virgen i ya, independientemente ku riba sierto sektornan ta bisa ya, por ehèmpel ku nos proseso ta slow, lokual dado momento nos tin ku rekonosé sierto realidatnan fo'i hopi aña pasá. A a mira e posibilidad den diferente esfuerzo den diferente gobierno di agilisa un tiki e proceso pa establecimento di empresa, a papia di coriente cu ta caro, a papia di un cantidad di cos. Pero si nos ta enfoca den e den e den e tereno cu nos ta analisando kisas no tin tanto tanto obstaculo pa establece un empresa. Pasobra manera nos a bisa por ehempel, no pa establece empresa pero pa desaroya un producto mi kimen. Tene momentonan aki, konta ke eksperiencia for di momento ku e strategia a ser implementá. Bon, nos ta den implementashon, ta awor nos ta bai, nos ta implementando, nos a kaba ku e parti di diseño, anto awor tiki tiki nos ta implementando, si, kresiendo i aserkando e instanshanan ku mester yuda pa realisá e lokualnan ku tin den e strategia. Anto, en bèrdat nos a identifiká tambe tur e puntonan ei. Komo puntonan ku nos tin ku traha riba dje i huntu ku e stakeholdersnan nos tin ku yega einan. Por ehèmpel, nos tin un strategia di IT kaminda ku Kòrsou tin un infrastruktura hopi bon, pero e infrastruktura nos no ta utilisando na e nivel ku bo por generá muchu mas tantu aktividat. Entonces nos ke transformá ku e strategia aki. Banda di esei e infrastruktura adekuá ei i grandi i bon ku nos tin ei e ta E ta e ta útil pa kompanianan manera nos tin un kompania ku ta warda e data, dus e Bluenap na Seri Mahuma. E ta un di e hoyanan ku nos tin ku tin asina tantu potenshal pa e por krese anto generá aktividatnan di un magnitut asina grandi ku nos no por ni imaginá nos mes ku nan por generá trabou. Kupo di trabou mas tantu ku por ehèmpel e refineria. Pa mi djis un ehèmpel, tin un kompania di IT renombrá masha grandi mes ku ta hopi interesá pa establesé na Kòrsou pasobra nos tin un nos ta situá na un kaminda stratégiko hopi bon, nos tin bon infrastruktura konektá riba kabelnan supmarino ku ta hasi nos hopi atraktivo. Pero tin aspektonan laga nos bisa di kapasidat, pero tambe empleo, hendenan pa traha enanan ku sufisiente hende ku e kapasidat pa traha i e preisnan ku kompará ku otro paisnan den nos region nos ta mas karu, pero e ta willing pa nos sinta na mesa ku nos pa yega na un akuerdo kon nos lo por zòrg di fasilit'é pa e por establesé. Anto bo ta imaginá bo den un tiru un empresa den un kantidat di aña lo por duna 10.000 hende trabou na Kòrsou. Un kompania. Dus imaginá bo si nos logra un kompania establesé pa hasi uso di nos servisionan, anto via Kòrsou eksportá su servisionan pa region i sobrá sobrá di mundu. Dus esei e strategia ta bai atendé, bai atendé ku e puntonan ku ta difísil awor aki, pero ku si nos resolvé nan den futuro serkano nos por ta hopi eksitoso. Anto esei ta nifiká ku nos tin ku influenshá nos enseñansa. Nos enseñansa tin ku zòrg pa e hendenan ku por bai traha den e parti ei. Si nos no tin tur e hendenan, pasobra 10.000 hende ta hopi, anto e rei ku nos maneho pa atmití ekstranhero bin traha, pa komplementá e lokual ku nos tin mester, tambe mester keda atendé. Ta p'esei mi ta papia di reforma, pero alabes desaroyo. Ya, ya, ya. Wel, ta, ta algo ku nos, nos tin ku eksplorá. Hopi biaha nos, nos ta un, nos ta un isla chikitu, pero hopi biaha mi ta kere ku nos no ta realisá e kantidat di posibilidatnan ku nos tin, e kantidat di opshonnan ku nos tin. Anto, e pensamentu mester sali for di, ta p'esei mi ke motivá nos hóbennan, ta p'esei e kombersashon aki ta interesante. Pasobra tur idea ku nos por krea ta djis nos mester Sinta ku kisas e persona ku tin e knowledge, pero hopi biaha mi tin eksperensianan di pasado ku mi a yega di komentá den diferente programa di kosnan ku kisas nos a nos a mira o ku nos a proponé o ku nos a bin kuné i nos ta haña ku ku kisas pa mi usa un término ku señora Torea usa stakeholdersnan loke por ta un stakeholder den un den un den un netwerk ku nos por krea pa sierto kos i nos ta nos mes ta frena inisiativa pa nos ta bisa no nos ta muchu chikitu lugá por ehèmpel nos nunka nos no por a pensa algun aña pasá ku nos lo tabata un potensial riba tereno di deporte manera nos ta por ehèmpel riba beisbòl espesifikamente. I i kisa nos no ta hasi e estudionan profundo, nos ta bisa nos muchanan ta bon, awendia nos ta orguyoso di nos team ku nos tin pafó, pero m'a yega di kombersá por ehèmpel ku un hende di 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 Major League Baseball ku a bisa mi ku nan no sa dikon pero ku e yunan di Kòrsou tin un kondishon físiko i mental, un abilidat ku nan ta mira solamente den den e yu di Kòrsou, nan no ta mira el riba niun otro nashonalidat. Nan no sa kiko ta, pero ta un cuestion de rindimento, tanto mental como físico. Y mesora nan a bisa mi tambien, sin, sin ningún ánimo de crítica, e problema cu nan ta sinti falta di dje hopi bia ta e boluntad. Nan, pasobra nan no ta lanta, por ehempel, manera e, e, e dominicano, por ehempel. Cu e dominicano ta, mi tin un amigo cu ta bisa cu ora, ora e haña yu, e ta bay siña su yu conta te na 50 miyon, anto hunga bala, nada mas. Esei ta nan filosofia di bida. Nan nan ta mira den beisbòl komo un opshon. Nos kisá ántes no tabata mira el asina, kisá nos hóbennan a kuminsá buska e kaminda ei. Awor riba e terenonan ku señora Torrey a menshoná, nos tin tambe un potensial, pero nos kisá no a soña ku ei bandanan nos tin nos tin un opshon. Awor, señora Torrey, nos a papia spesífikamente di e fondo aki, pero tin mas fondo ku ta duna oportunidat pa otro tipo di negoshi tambe? Sí, e tin fondonan, tin varios fondo ku ta disponibel via di Union Europeo. Mi ta invitá tur televidente pa bai riba e page, e Facebook page di EU Desk Curaçao. Bo ta haña EU Desk Curaçao, bo ta haña ele i nan nos a kologá un brochure ku ta duna bo informashon di tur e diferente fondonan ku tin. Tin fondonan pa edukashon i enseñansa. Bo ta haña interkambio di studiantenan ta tuma lugá hopi bou di e fondo ei yama Erasmus Plus. Bo ta haña nos Universidat Nashonal ta hasi hopi uso di dje i nos ta spera ku e otro universidatnan tambe lo sera konosí ku Erasmus Plus pa nan sigui us'é. Nos skolnan sekundario ta usando e. Resientemente un di e skolnan, Nilda Pinto, tabata na Finland kaminda el a interkambiá siña konosé e E parti di enseñansa di Finland hopi interesante. Bo tin un otro organisashon ku yama Feliz Curaçao ku ta hasi hopi uso di Erasmus Plus. Anto un otro un fondo ku yama European Solidarity Corps kaminda nan ta traha ku hóbennan pa yuda e hóbennan amplia nan konosementu i abilidatnan. Anto interkambio ku otro paisnan. Dus nan ta usando e fondonan ei bastante. Pero tin hopi fondo tambe riba e tereno di salú, riba e tereno di energia, riba e tereno di inovashon, riba e tereno di IT, digitalisashon. E mende tin un kantidat di fondo disponibel, pero e no ta fásil pasobra ta fondonan di Europa. Anto e fondonan aki ta pa organisashonnan europeo. Pero nos, dor ku nos tin e vínkulo, Nos tambe por apliká, pero bo mester koperá ku un instansha òf un kompania òf un organisashon europeo. E por ta na Hulanda, pero e por ta tambe den kalke otro pais europeo. Anto esei ta obligá nos pa koperá ku otro riba nivel internashonal. E mester solushoná un problema na Europa. Anto hopi bia e desafionan ku paisnan grandi europeo tin, nos tambe tin den chikí, pero tin por ehèmpel un tema ku ta kambio di klima. Ku ta tur pais ta preokupá p'e, nos tambe. Anto si bo tin raakvlak, si bo tin algun tema ku bo por kombiná, anto ku nos tambe por benefisiá e ora ei di e fondo ku por ta a keda lográ ora bo traha ku e organisashonnan den e otro paisnan. Anto Europa tambe tin e isla. Anto nos komo isla nos por traha ku e islanan europeo. Dus esei nos ta purba stimulá. Di òktober nos ta bai tin e siman di informashon di fondonan europeo, anto einan nan eu rei sigur tur hende lo por sigui. Dus sigui nos Facebook page, like e, EUDES Curaçao, anto asina bo ta keda na altura di. di desaroyonan, bo por manda nos un email tambe na eudeskcuraçao@gobiernu.cw i nos ta hinka bo den e mailing list ku bo ta keda haña informashonnan riba un base regular. Tremendo. Esunnan tin ku pasi. Ke men mi ta kere ku nos tin nos tin nos tin akinanan un potensial masha grandi, pero e potensial lo keda reforsá ora ku tin e tipo di di samenwerking. Sí. Bo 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 haña e link ku eksterior. Sí, anto tambe nos a invitá Prins Bernhard Cultuurfonds, ku ta un di e instanshanan ku mas ta invertí den kultura i e sektor kreativo akinan na Kòrsou, i nos a invitá nan tambe pa nan ta parti di e e workshop ku nos tabata tin ku Creative Europe i Dutch Culture, ya asina nan por splika e presentenan kon nan tambe por fasilitá finansiamentu, anto nan ta un punto di informashon pa diferente fondo hulandes ku ta ofresé posibilidat pa nos praktikadornan di kultura i sektor kreativo por apliká p'e. Pues Prins Bernhard, Prins Bernhard Cultuurfonds tambe ta un bon aliado, un bon partner pa konsiderá na momento ku bo ta en buska di fondo i si bo ta un empresa, Naturalmente, komo empresario, semper bo por akudí na un instituto finansiero pa bo finansiamentu. Hopi bia e fondonan di Union Europeo ta pa proyektonan ku ta, laga nos bisa, ku tin un impakto mas grandi riba e komunidat. Pero pa un empresa individual, kisas e ta e ta fasilitá bo sí pa bo haña eksperiencia, konosementu, haña informashon i tambe desaroyá un konsepto. diferente, pero e e e ganamentu di sèn komo un empresario, esei bo tin ku hasi e práktika di negoshi. Anto esei ta dor di traha bo business plan, dor di identifiká bo merkado, hasi un bon sondeo di merkado, anto buska akseso na finansiamentu. Anto p'esei tin vários instituto finansiero pa yuda bo kuné i bo por aserká sea nos na meo òf bo por aserká Kámara di Komèrsio pa informashon i guia riba e tereno aki. Tremendo, tremendo. Un dje kosnan importante ku hopi biaha nos ta keda pegá den e parti ei ku señora Toret a menshoná i espesialmente ora ku nos ta traha riba e tereno kultural por lo general nos ta masha malu pa hasi negoshi. Anto bo mester dje guia ei. Nos nos ku ta mas artista ku negoshante. Hopi bia nos ta pega pasobra nos ta mira esei komo un opstákulo, pero si bo tin henter un organisashon ku por duna bo un man den e parti ei ta pens'é mas hasi e pregunta hustamente pasobra mi sa di hende ku a keda hustamente nan tin henter un potensial, henter un proyekto masha bunita, pero nan ta pega kisa no pa pa simplemente pasobra nan no nan ta mir'el komo un kos masha grandi siendo ku bo tin e yabi hustamente den un aliansa ku un di e entidatnan aki. Ku permiso di nos invitado, señora Vanessa Toré, nos ta bai hasi un break pa algun anuncio di importancia y djis nos ta bek. Ya kaba ta dies tremendo aña desde ku Seru Pes a habri pa duna servisio. Nos ke tuma e oportunidat aki pa yama abo, nos kliente loyal, danki. Danki pa bo konfiansa. Danki pa bo sosten. Danki pa bo apoyo. E kaminda tin selebrashon, tin regalo. P'esei Sero Pes ta regalá tur nos klientenan 15% di deskuento. No, no ta robes bo atende, ta selebrashon tin. Ta 15% di deskuento mes e ta. Nos a traha huntu, entregá tremendo resultadonan i p'esei nos ta selebrá huntu. Skucha esaki di algun di nos klientenan. Nan muntra mi, nan bisa mi, Tende, bestia ta ataká nos aki, mi ta bisa nan, Ta lo sero pes bo tin mester, ta nan a yuda mi, nan por yuda bo tambe. A base di e bon servisio ku nos a haña, e liheresa i e manera kon e trahadónan ta traha ku hopi rèspèt, sigur lo mi sigui atvisá ora mi tende si tur hende tin mester di e servisio pa nan por hasi uso di Sero Pes. Pa mi mester tin un bon eksperensia ora bo sa di algu bon, lokal, ku ta nan trabou bon, ta bale la pena pa bo rekomendá otro hendenan di nan. 100% lo mi sigur y mi ta haciendo recomendando Zero Pest. Seropest, e lokual ku mi a gusta mas tantu ta ku asina ku bo yama pa kualke un òf otro problema, nan ta sòru di bin e mes un dia. Sin duda, ègt sin duda sigur sigur lo mi a rekomendá kualke otro hende ku ta en buska di un servisio di pest control, Seropest. Dat we tegen termieten hebben gespoten, behandeling van termieten hebben gedaan, van witte mieren. En tot de dag van vandaag niks teruggezien. Sigur sigur ami lo recomenda abo cu ta siguiendo mi awor aki pa haci e haci uso di e servicionan di Seropest pasobra manera mi a bisa rapido nan ta reacciona, nan calidad ta tremendo y nan servicio ta optimal. Tur bia cu mi por mi ta recomenda Seropest. No duda! Traha duru, duna bon servisio pa nos klientenan ta satisfecho tabata e yabi pa nos a logra. I ku determinashon, vishon i pashon nos di Sero Pes ta hasi tur loke ta den nos alkanse pa duna esaki durante e próksimo dies añanan. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pes. Sero Pest. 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 Sero Pest, servisio safe i profeshonal, awe mes òf mañan. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Piri Piri Restaurant ta selebrá su di ocho aniversario. Sí, luna di sèptèmber ta e luna di selebrashon ku su espesialidatnan portugues i su grill úniko estilo Piri Piri. Bòkiyou, pulpo riba grill, spetada di pikaña, galiña, kabaron i un variedat di sòpi i su espesialidat, lechon estilo Piri Piri. Bin selebrá henter luna di sèptèmber e luna aniversario na Piri Piri Restaurant, Caracas Byweg, pegá ku Botica Yanwe. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Televidentenan mi no lubida ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku 38 aña di trabou i 38 aña di servisio. Servisio funerario no ta un servisio komun i koriente. Servisio funerario ta rekerí di eksperiencia, di konosementu i ademas rèspèt. Rèspèt pa ku e difunto su memoria, rèspèt pa ku e famia, rèspèt pa ku e bishitantenan i rèspèt pa e reglanan vigente ku ta algu sumamente importante. Tramitashon di e momento final pa su seremonia di despedida ta algu ku ta rekerí un kantidat di trámite ku solamente un organisashon ku eksperiencia por hasié. I ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisionan di Agencia Funeraria El Señorial, ademas ku instalashonnan sumamente moderno i kómodo, konfortabel pa tur e bishitantenan, i nos ta pone na bo disposishon nos drive-thru, ku ta un inovashon riba servisio funerario. Ademas, kalidat i eksperiensia na bo disposishon i nos karakterístika prinsipal, profeshonalismo i rèspèt. Agencia Funeraria El Señorial. Na nòmber di Labdemed, innovando kada dia riba e tereno di laboratorio, riba e tereno di kuido. Nos tin, ademas di nos servisio konstante den nos ofisina i den kada un di nos puntonan di atenshon ku ta rònt Kòrsou, nos tin ofisina i rònt Kòrsou nos tin puntonan pa prik i pa hiba bo muestranan di laboratorio. Pero ademas di esei nos tin un kampaña konstante di konsientisashon i edukashon riba tereno di salú, lokual ta sumamente importante pa nos komunidat. Labdemed ademas ta pone un laboratorio te den bo porta di kas ku nos servisio mobil. Djis un kontakto ya sea atraves di e plataformanan sosial òf na telefòn i nos ta ei pa duna bo un servisio sumamente efisiente i ademas konfiabel, ku ta e palabra ku nos ta pone semper nos dilanti, konfiabilidat. Labdemed Laboratorio de Medicos. Na nomber tambe di Sambil. Sambil tin tur e dianan aki nos calendario di actividadnan pa bo bin comparti den famia den un ambiente grato, den un ambiente unico, den un ambiente cu solamente Sambil por ofrece. Den un ambiente confortabel, full airco y ademas cu un cantidad di tienda na bo disposicion cu articulonan sumamente economico y Ku tur e inovashonnan riba merkado di moda, di kosmétika i nos food court ku tur e restorantnan ku platonan delisioso na bo disposishon. Kòrda ku nos tin sentronan di divershon, nos tin e bowling, nos tin nos amigo Bam Bam Mullens, nos tin e e parke pa mucha, nos tin un kantidat di atraktivo ku ta hasi Sambil e lugá ideal pa henter famia. Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras. Bon Biní tin un ambiente di kas, un ambiente agradabel, un ambiente úniko, pasobra ta un ambiente kousi. E ambiente produkto di un servisio di primera, di promé órden. Dikon? Pasobra Bon Biní ta pone na bo disposishon no solamente un surtido amplio di tur e produktonan na e mihó preis, nos panaderia ku pan kayente tur ora, nos departamento di fruta i berdura fresku fresku, nos karniseria, pero e servisio ku ta e kos di mas importante pa Bon Biní, hasi ta hasi di Bon Biní un lugá preferí pa tur nos klientenan i pa pueblo di Kòrsou. Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Señora, nos ta bek ku mas di nos kombersashon ku nos invitado djawe, señora Vanessa Toré. Señora Toré ta representante di nos Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i e tin den su enkargo e parti, laga nos bisa, e parti internashonal, e negoshinan internashonal. Den den e segmento anterior, señora Toré a menshoná un kos ku mi ta haña tambe komo un potensial masha grandi, ku ta e aktividatnan riba laman, o no riba laman, pero e aktividatnan ku tin di aber ku e mundu marítimo. Nos tin, ami ta kòrda ku tempu ku nan a habri un, mi no ta kòrda si ta un kompania òf ta un, pero hopi aña pasá. Na Hato, ku tabata supuestamente un kompania ku mester a sirbi komo un sentro, nos a bisa nos un sentro di akopio, un un lugá, e tin palabra p'e ku ta skapá mi awor aki, pa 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 konsentrá tur e mobilisashon di di karga di kiko na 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 nos aeropuerto. Realmente mi ta papiando hopi aña pasá. Awor ke tu bai semper nos ta hasi énfasis riba nos ubikashon geográfiko i i geopolítiko ku ta sumamente importante i bendishoná. E e parti ei, señora Toré, nos ta nos ta propagandando sufisientemente den estranhero ku nos tin tantu potensial pa ofresé i pa invertí na Kòrsou espesífikamente riba e tereno ei? Sí, sí, sigur sigur. I e strategia di Port and Maritime Services ta pa yuda nos enfatisá i posishoná e servisionan ei ku nos lo por ofresé. Den pasado Kòrsou semper a hunga un papel importante komo un vínkulo kaminda bo ta konektá Tur kos aki nan a djaki mandele pa e sobrá di region. Na nos nan ta usa e palabra hub, nan ta usa sí, hub, nan ta usa e springplank, punto di sentro di akopio tambe ta un bon ehèmpel di esei. I ku tempu e desaroyonan internashonal hopi otro pais tambe a bai desaroyá nan infrastruktura ku a pone ku ya bo ta pèrdè bo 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 posishon kompetitivo, pero nos ta keda si un merkado interesante, importante, nos ta keda ku un ròl importante dor di e ubikashon, ku manera German a bisa, geográfiko, pero tambe e geopolítika i e echo ku nos ta konektá ku Europa a traves di Reino, nos ta den un Reino ku tin un tòg un nòmber i un reputashon ku ta duna laga nos bisa un un imágen di seriedat i di kapasidat i servisio na nivel. Entonces eseinan ta laga nos bisa partinan stratégiko ku nos ta keda vosiferá na nivel internashonal pa atraé e e invershonnan ku nos tin mester, e negoshinan ku nos tin mester. E enfoke di meo ta en bèrdat mehorá i fortifiká e ekonomia interno. Anto esei nos ta logr'é dor di stimulá mas eksportashon, kre generá mas divisas pa nos por mehorá e kalidat di bida di nos pueblo, generá mas kupo di trabou. Anto importá e lokualnan ku nos tin mester, pero produsí e lokualnan ku nos mes por produsí, ya bo no ta dependiente di e mundu internashonal. Met name riba e parti di kuminda, e parti di energia. Anto nos tin e posibilidatnan pa nos ta ménos dependiente riba nivel di energia dor di hasi mas ku energia renovabel. Nos tin nos bientu, nos tin nos solo, nos tin nos laman ku nos por genera mas energia nobo, energia berde, ku ta pone ku bo ta ménos dependiente di e energia fosil ku bo tin ku importá ku ta kosta hopi sèn i gran parti di bo divisasnan ta bai na esei. Dus dor di hasi un kambio, un transishon, bo ta haña bo ku esei. Si e refineria kuminsá operá manera ta premirá, Esei tambe ta pone ku mas produkshon lokal bo ta por bo ta ménos dependiente di esnan internashonal, aunke e krudo un ta djaki, e krudo bo tin ku trese. Ta p'esei e enfoke riba energia renovabel ta hopi importante. Anto nos tin tur e e elementonan pa hasié posibel. Anto riba e parti di kuminda, stimulá mas agrikultura, zòrg pa Gran parti di lokual nos ta konsumí ta produsí akinana i te asta yega asina leu ku nos por eksportá. Tin asina tantu oportunidat i tin asina tantu kosnan ku nos por enfoká riba dje, nichonan ku nos por enfoká riba dje, ku tin bia trahando den e área ei, tin bia bo ta manera bira entusiasmá dimas i bo ke mira tur e kosnan realisá, pero tur kos tin ku tuma lugá ora e tin ku tuma lugá, pasobra nos ta un isla chikitu ku tiki rekurso. Tiki hende pa traha i dos nos no por ranka kibra hasi tur kos pareu. Pero si nos por logra hasi nan stap pa stap aki un par di aña, hendenan ta mira Kòrsou hinteramente otro, Kòrsou te lo tin un posishon muchu mas fuerte i lo tin un ekonomia muchu mas sólido. Ya. Mi ta masha kontento ku e kombersashon aki i i i hustamente pasobra nos ke nos ke habri e mente di nos hendenan. Nos ke mi ke pa nos ta mas. Tin mas konfiansa riba Kòrsou. E problema ku kisas ainda nos no a sali di nos zona di konfort di e Kòrsou ku ta tin un ingreso, mi ta papiando di algun aña pasá, ku nos no ta tin mester di muchu kos, basta mi tin un trabou, mi ta biba trankil, mi ta biba bon. Afortunadamente i danki Dios nos tin un moneda fuerte ainda, nos tin, ya. Pero nos mester tene kuenta ku no solamente e e. Post pandemia, pero tur cos a cambia y y ta yega un momento cu nos mester realisa cu e tipo di fenomenonan aki, mundo a cambia completamente, hende ta wak e cos completamente otro rond mundo y mi ta kere cu nos tambe mester cuminsa wak e completamente otro y cuminsa, como ta bisa, hala manga di di camisa y cuminsa mira tur e opcionnan cu tin. Por ehempel, señora Torre a caba di menciona agricultura, tin hende cu. Ta produciendo, ke men nos tera ta fértil, nos awendia nos no tin excuse pa asunto di awa paso a bin e tecnologia di hydroponic ku tur e kosnan ei, e tecnicanan sorry nobo ku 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 bo no mester di hopi awa, ke men e oportunidadnan ta i nos mester identifica unda tin e gapnan kaminda kisas nos por drenta. Sí, anto tin basta kos ku nos por kumpra ku ta wòrdu produsí lokal. Anto bo no por evitá e importashon. Anto esei nos komo medio nos tin ku nos tin ku fasilitá e importashon tambe, garantisá ku e akseso na kuminda t'ei, pasobra nos ta stimulá turismo, pero ora e turista bin e mester por kome lokual ku e ke. E kalidat ku e ta buska, si. Bo komprendé? Dus bo tin ku stimulá e importashon òf bo tin ku fasilitá e importashon tambe, pero mas bo produsí lokal, Ménos bo ta dependé di e importashon, anto ora ku bo bai usa e produktonan lokal ku ta wòrdu produsí na e kalidat ku bo tin mester, na e kantidat ku bo tin mester, pasobra esei tambe ta un problema ku nos tin, un ta tur bia nos tin e kantidat, anto nos no ta produsí tur kos. Un ta tur bèrdura ku bo mester bo ta haña akinan, un ta tur fruta ku bo tin mester bo ta haña akinan. Entonces e parti di importashon mester keda fasilitá. Anto esei tambe ta un parti di e, laga nos bisa, e e seguridat alimentaria, no? Produsí lokal pa bo ta ménos dependiente ku si algu pasa, un krísis bini, manera ta pasando awor aki, preisnan ta subiendo, anto dor di esei lo bo por mitigá e efektonan di e subidanan ei dor di tin mas produkto lokal, pero tambe kambia e aktitut di e hende. E hende mester apresiá e lokual ku ta wòrdu produsí lokalmente, kumpra mas tantu produktonan lokal, e ta smak mas dushi, den e kaso di berdura i fruta e ta smak mas dushi, e ta mas fresku, e ta mihó pa bo kurpa. Basta e ta wòrdu produsí di un forma, laga nos bisa, natural. Natural, manera mester ta. Sí. Bo komprondé? Dus, hopi kos. Kompará un ratu kiko tin riba bo tayó, anto wak kiko tin ku ta lokal, anto sigui stimulá e agrikultura lokal dor di kumpra e produktonan lokal. Meskos tambe nos tin hopi fábrika ta produsí diferente produkto, nos detergentenan, nos likornan, nos jusnan, nos yògert, leche, etcetera. Kumpra lokal. Si bo kumpra lokal bo ta stimulá e ekonomia lokal, e e kompania ku ta produsí ta bai produsí mas, su demanda ta krese, e ta duna mas hende trabou, e por mehorá e kalidat di e produkto konstantemente a base di e demanda i e nesesidat di e hendenan, i e gusto, e smak di e hendenan. Anto asina ei bo ta stimulá e ekonomia lokal. Dus bo tambe tin un parti den esei. Anto ta yuda tambe ku e e medio ambiente. Dor ku bo ta kome produktonan lokal, anto e ménos produkto ta wòrdu importá, dus ménos impakto e tin riba medio ambiente. Klaro, klaro. I i tin un kos ku nos mester ta konsiente ku hopi biaha ora e e e ekonomia ta un tiki slow manera e ta rònt mundu awor aki, nos mi ta komprondé ku si mi ta hasi un invershon minimal mi tin ku Recuperá mi inversion y tin un utilidad mas cu e ta chikitu. Pero hopi bia nos ta traha productonan local of nos ta produci algo local anto nos ke pone un margen di ganashi mucho grandi. Anto bo ta haña bo cu den e mercado competitivo bo ta mira un rey di productonan importa na un prijs relativamente abou anto bo ta mira un producto local na un prijs exageradamente alto cu hende pa mas cu mi ke apoy'e E ta demasiado kostoso. Bon por kumpr'é. Paso e ta e ta un diferensia hopi grandi. Anto einan nos tin ku si bo ke ta eksitoso no nesesariamente bo mester ber si bo tin kalidat bo ta kobra loke ta bo kalidat. Pero mester ta un tiki kompetitivo si pasobra mi a mira eksperensianan ku realmente kisas mi ta komprondé ku nos un merkado chikitu mi ta komprondé ku nos tin Cierto servicionan cu ta costoso, pero nos mester wak e realidad tambe. Sí, anto tur cos ta e consumidor, no? Esun cu ta cumpr'é. Si bo ta cumpr'é, si nan ta pone alto bo ta cumpr'é, ta bo mes ta. kultivá esei, pero si bo stòp di kumpr'é, anto nan ta haña nan tin ku adaptá. Korekto, korekto. Bon, mi ta kere ku shonnan nos tin nos tin un universo di di posibilidatnan nos dilanti, eksplorá nos tin ku eksplorá i atrobe esaki ta un bentana habrí pa tur hende sa ku tin opshonnan i ku nan ta bisa na spañó probar no cuesta nada. Simplemente bo ta bo ta desaroyá bo idea ku fe, ku optimismo i ku e konfiansa ku e ta realisabel i bo tin akinan un aliado den Ministerio di Ekonomia kaminda bo por haña tur informashon nesesario i kisas kita tur e dudanan ku bo tin si e ta faktibel si òf nò. Pasobra tin ekspertonan ku por guia bo, Kámara di Komersio tambe ta hasié. Tin tin e informashon bo mester haña i traha riba dje pasobra atrobe. Hopi biaha nos ta bisa hende djafó ta bin tuma nos oportunidatnan, pero si nos no ta bai p'e, otro hende ta bini promé. Anto e e e esei ta eksperensianan di nos ta nos ta bin despues ku hende djafó a bin purba. Sí, pero ami ta kere tin oportunidat pa tur. Tin oportunidat pa nos hendenan lokal ku nan mir'el, ta p'esei bo tin ku stimulá e e e espíritu empresarial, e nan identifiká oportunidat. Pero pa extranheronan bini tambe esey bo tin mester. Bo tin mester di e placa cu nan ta bin cune, e divisasnan cu ta bini ta pesey bo tin cu atrae inversionistanan extranhero. Pero bo mester zorg pa e trato ta igual. E trato pa e empresario, inversionista local ta igual cu esun extranhero. Anto e ora ey bo ta fer bisa sin privilegio tur hende ta haña servicionan di cu haña, no di no di warda un eternidad perde nan inversion pa motibo di red tape. Dus mester drecha tur e kosnan ei. Anto tur eseinan ta parti di e plan. Parti di e strategia di eksportashon i tambe e plannan real ku Ministerio di Desaroyo Ekonómiko tin pa rekuperashon ekonómiko. Mehorá e klima di invershon, baha e kosto pa hasi negoshi i tambe eliminá red tape ya asina ei e invershonista, sea lokal òf ekstranhero òf empresario chikí, e start-up lokal òf ekstranhero, Tur hende ku ke hasi negoshi na Kòrsou por hasiel den un ambiente ku ta safe, un ambiente ku ta sigur, un ambiente moderno, digitalisá, inovativo, pa nan por desaroyá nan empresa. Anto tin lugá pa tur. Kere mi tin lugá pa tur. Wèl, mi ta mi ta satisfecho di mira kuantu resultado a duna tur e eventonan tantu di sektor ofisial komo sektor privá ku a tuma lugá no muchu tempu pasá, pero laga nos bisa den pasado. Ku entrepreneur, e stimulashon di e entrepreneurnan di nos, di nos emprendedónan i i hopi a establesé kompanianan chikitu ku a krese, krese, krese. Nos tin hopi ehèmpel na Kòrsou di kompanianan ku a kuminsá den un soño, bon, tur kos a kuminsá den un soño, so esun ku no ta soña no ta yega niun kaminda, asina mi a yega i tendé, el ke no sueña no yega ningun lado. Bo tin ku soña i bo tin, pero bo tin ku, ora bo ta mira e opshon i ta p'esei e programa aki nos ke estimulá esun ku tin un idea, No, no entreg'é, no bandon'é, no, no give up. Bo tin ku purba wak ku e idea ei ta realisabel i ta p'esei nos ta propagandá e kantidat di oportunidatnan ku tin pa bo haña e guia nesesario i te hasta e apoyo. Awe nos a papia por ehèmpel riba e sektor di kultura i i e parti di media etsetera ku tin fondonan disponibel. Ta tin un evento siman pasá ku tabata sumamente eksitoso i asina ki tin mil i un opshon ku bo tin ku purba. Señora Torre, mi ke gradisiu inmensamente e tempo dediká na nos programa i espesialmente na nos televidentenan pa kompartí tantu informashon importante. Sigur sigur i nos ta ei pa sigui duna informashon i manda e e vibrashon positivo. Positivo, korekto. Kòrsou mester di e vibrashon positivo. Korekto. Esei tabata e intencion di e programa djawe pa estimula tur esnan cu tin e vibracion positivo, esun cu no tine cuminsa busca un manera paso tin mil y un opcion pa bo bay dilanti. Sigur especialmente Corsou ta ofrece mil y un oportunidad. Un danki especial na bosnan tambe p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou! Un placer.